Bachelier afin de vous orienter et répondre aux questions les plus répandues concernant les études de médecine et le nouveau programme. كيما على بالكم, le programme تبدل depuis 2 ans déjà, donc on aimerait en parler. Et على هذيك aujourd'hui nous avons invité Lina Amar Mouhoub, déléguée des premières années et membre de médecins. Bienvenue Lina. Merci. Amina Je me- Tebirt et Lydia Ould Slimane, déléguées des deuxièmes années. Bonjour les filles. Alors, Bonjour. Ça va? Merci d'avoir accepté l'invitation. Merci à vous aussi merci à vous. pour l'invitation. Donc, avant de commencer, étant nouveau, vous avez sûrement entendu parler de MEDSA ou pas. Alors, j'aimerais présenter notre association. Donc, MEDSA Djazaïr, c'est l'association scientifique et médicale de la wilaya d'Alger, siégeant au niveau du centre culturel 11 décembre à Belouizdad. C'est une plateforme d'apprentissage, de développement et de partage, fondée en 2015 par les étudiants de la faculté de médecine d'Alger, afin de permettre aux étudiants en sciences de la santé de jouer un rôle proactif en agissant pour être de meilleurs professionnels de la santé et mieux servir leur société. Donc, si vous ne connaissez pas, je vous invite à visiter nos réseaux sociaux sur Instagram et Facebook pour voir nos activités. Voilà. Et normalement, il y a assez de monde de cas, donc on pourra commencer. Donc, حنهضروا au début على les études en médecine de manière générale. Donc, les études de médecine comportent deux cycles. Un cycle préclinique composé de 3 années, première, deuxième et troisième, qui vont nous introduire à la médecine à travers différents modules, plutôt théoriques. ومن بعد, on aura un cycle clinique qui comportera de la pratique. حنايا اليوم, nous allons nous intéresser au cycle préclinique, aux deux premières années précisément. Donc, نبداو depuis le début, كامل. Lydia, si tu veux participer. Comment se fait la répartition des étudiants en première année et en deuxième année de médecine? Genre, كيفاش نبداو من الأول, les sections, les groupes, etc. Alors, bonjour. J'espère que vous allez tous bien, إن شاء الله. Concernant la répartition تاع les étudiants en première année ou même en deuxième année. En fait, en première année, vous serez répartis en quatre sections. Donc, les mêmes nombres, même nombre par chaque section et par un ordre alphabétique. Mais en deuxième année, vous serez étalés deux sections. Probablement, chaque année, c'était section A ou section B. Après chaque section, on va donner plusieurs groupes. هاد les groupes, entre 15 et 20 étudiants. وين les groupes, on va les utiliser probablement في les TD et les TP. Après, نهضروا عليها beaucoup plus وشنو هو le TP et le TD. Voilà. D'accord, merci. تسمى c'est par ordre alphabétique. Et en première année, il y aura combien de sections? En fait, il y aura quatre sections. D'accord. Alger, hein. Je précise, il y a un truc, je vais le préciser, c'est que Alger, comme on est nombreux, donc c'est quatre sections. Mais كيما هذوك les Sétif, وهران sont moins nombreux. Donc les sections, on va ينقصوا deux D'accord. sections par année. Oui, احنا déjà اليوم حنهضروا beaucoup plus على Alger que les autres wilayas. Parce qu'on est Ah, concerné par Alger. Voilà, donc en première année, ça sera quatre sections, section A, B, C et D. Voilà. D'accord. Et en deuxième année, section A et B. كانت en première année, la section A en deuxième année, en général. Et la section B, C et D. Et كانت en première année, toutes les sections B. Et le nombre, كان réparti en 300 étudiants chaque section A, B, C, D, 300, 300, 300 en première année. Et en deuxième année, ولاو 500, 500 à peu près. Je vois. Voilà. Donc, on va parler beaucoup plus des modules abordés en cette première année. Et pour cela, Lina va nous répondre. Si je peux intervenir sur un point sur les groupes, si vous Oui, m'entendez. bien sûr. En fait, Lydia a dit qu'il y aura 15 à 20 étudiants par groupe. Par contre, cette année, nous étions 40 étudiants par groupe pour le TD. Et pour le TP, nous étions deux groupes assemblés, qui veut dire 80 par TP. D'accord, ça a changé, mais là, on a un an, ça a changé. Un an, 40 par groupe. Ça dépend. Ça dépend le nombre. Étudiants par année. Voilà, ça dépend le nombre تاع les bacheliers طلعوا l'année هذيك. Exactement. C'est tout. Merci Lina. Merci à vous. Merci à vous. Donc, je disais, Lina, شنو هما les modules qui seront abordés en première année, vu que هذا وين كملتي ta première année? En première année, vous avez ces 10 modules, 6 modules semestriels et 4 modules, pardon, 6 modules annuels et 4 modules semestriels. Les 6 modules annuels, le coefficient تاعهم 2, et les modules semestriels, le coefficient تاعهم 1. Les modules annuels تقراوهم كاع العام. Par contre, les modules semestriels عندكم زوج تقراوهم في S1 وزوج تقراوهم في S2. Les modules annuels شنو هما؟ عندنا l'anatomie. L'anatomie واش راكم حتقراو فيها؟ تقراو فيها في S1 تقراو فيها les membres supérieurs وفي S2 les membres inférieurs. Les membres supérieurs, tout ce qui est épaule, bras, avant-bras et la main. Et les membres inférieurs, ce sont le pied, la jambe, la hanche, les membres inférieurs. Alors, pour chaque semestre, on a cinq chapitres. En fait, on a le premier chapitre, c'est l'ostéologie. حتقراو على العظم. Les os هادوك تشوفوهم حاجة spécifique في chaque عظمة وتحفظوها. هذه هي. Le deuxième chapitre, c'est l'arthrologie. حتقراو على les articulations المفاصل. كيما لهنا par exemple نقراو على le coude, l'articulation تاع ال coude. هذه pour le deuxième chapitre اللي هو l'arthrologie. Le troisième chapitre, la myologie. حتقراو على les muscles اللي هما العضلات تاع وين تبدا العضله تاعك وين تخلص واش دير لك هالعضله ماشي تقراو العضله elle-même, mais شغل وين تبدا وين تخلص وواش دير و l'innervation تاعها. Le quatrième chapitre, c'est l'angiologie. L'angiologie تقراو على les artères وعلى les veines. Les artères وشنو هو؟ Les artères هما الشرايين و les veines هما الاورده. الشرايين والاورده هما اللي يدو يجيبوا الدم لل corps تاعنا و les muscles تاعنا. و le quatrième, le cinquième et dernier chapitre حيكون عندكم l'innervation. L'innervation تقراو على الاعصاب اللي واش اللي ينرفيو هاد la partie supérieure pour le S1 et la partie inférieure pour le S2. هذه هي tout ce qui est anatomie في S1 وفي S2. C'est un module annuel كيما قلت لكم. بزاف يقولوا عليه بلي غير تحفظه تحفظه تحفظه. Par contre, نتوما لو كان شغل تاسيستيو les TP تاعكم اللي من بعد حنهضروا عليهم وتشوفوا bien هذوك العظمه وتفهموها تقدروا شغل بالفهمه تاعكم تحفظوا sans faire attention. تسمى شغل ما تتخلعوش من l'anatomie يقولوا عليها بزاف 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 حفاظه هي non كاين بزاف الفهمات تفهمي العظمه تاعك ولا ال muscle تاعك تقدري تشديه تميموريزيه facilement. Bon, هذا le premier module. Le deuxième module annuel, c'est cytologie. Cytologie, تدخلوا le monde تاع la cellule. Le monde تاع la cellule تاعكم تشوفوا الخلية تاعكم واش فيها. تقراو على الخلية اللي هما la membrane plasmique اللي قريتوه déjà. اللي قريتوه déjà الغشاء السيتوبلازمي. قريناه في lycée وتقراو تانيك العضيات chaque organite تقراو le fonctionnement تاعها كيفاش عامله و c'est super intéressant تانيك تقدروا تجيبوا فيه facilement تحطوا بك راسكم وفهامه شغل ما كاينش منها شغل médecine بك حفاظه. Les modules كاع فيهم فهامه une fois تبازيو على الفهامه عندكم الحفاظه تجيبهم sans faire attention. هذه pour cytologie تاني coefficient 2, c'est un module annuel. Le troisième module, c'est chimie. Chimie تقراو chimie organique تلقاو un mélange entre chimie générale و chimie organique. واش كنا نقراو بكري كنا نقراو على زعما l'atomistique كما كنتو تقراو بكري على نقراو على الذرات علم الذرات. هذوك عدد افوكادرو كاع. قراو ثاني الجدول الدوري، tableau périodique، اللي قريناه في première année lycée، وقريناه ثاني، عاودناه ثاني deuxième année في ال lycée. ثاني تقراو عليه، تزيدوا شويه quelques détails. تقراو ثاني على الاحماض واسس، acide base، oxydoréducteur، اكسده وارجاع. هادو ثاني واش تقدروا تقراوهم، تعاودوا وتزيدوا quelques notions جدد واش تحققوهم في الجامعه. هذا ديك c'est un module كاع الناس كارطوني فيه، تجيبوا un 20 تاعكم facilement. شغل تحلوا برك les séries TD تاعكم اللي من بعد حنهضروا عليهم، وتقدروا تجيبوا فيه vraiment، طلعوا به مليح. هذا pour chimie. Pour le quatrième module، نهضروا على biophysique. ال biophysique فيها عندك تاع ال S1 وعندك تاع ال S2. تاع ال S1 فيها les solutions اللي كانوا يقراوه deuxième année في ال programme القديم، بصح في ال programme ولاو يقراوه واللي يرجعوه لنا عندنا في première année. وفي ال deuxième chapitre في ال S1 عندكم l'électricité ولا l'électrostatique، تقراوه على الشحنات، كيفاش يتجذبوا الشحنات، الزاويه اللي يشكلوها، l'angle هذاك اللي يديروه. هادو كاع ديروا حسابات، c'est des calculs. هذا ثاني تقراو فيها تجيبوها، كل حاجه تقراوها تجيبوها، c'est facile، تخدم تجيب. في ال S1 ثاني c'est super، في ال S2 pardon، c'est super intéressant. تقراو على الاخر l'optique géométrique وتقراو على ال rayonnement. L'optique géométrique تحس روحك شغل تبدا تقراو على quelques pathologies اللي هما هادوك كيما la myopie، هادوك الامراض اللي يقدروا يجوا للعين. تما تبداو تقراو على la réflexion، la réfraction، اللي هو الانعكاس والانكسار تاع الضوء. من تم نلحقوا حتى للعين، كيفاش يصرى هاد la réflexion، la réfraction، كيفاش تبصر بهذاك الضوء تاعك، وكيفاش حتى العين تولي ما تقدرش تشوف. نقراو على هذوك الامراض تاع العين كما قلت لكم la myopie. تولوا تفهموا ثاني، نقول لكم tellement c'est intéressant، تولوا تعرفوا ثاني كيفاش ديروا les lunettes، اما les lunettes تريكومونديوهم les patients تاعكم. هذه pour l'optique géométrique. و pour les rayonnements، تقراو على les rayonnements كيما les rayons X اللي نديروهم في la radio اللي يقولوا ماشي ملاح، و différents types de rayonnement. هذه pour biophysique. ثاني c'est module annuel، مازلنا في module annuel، وال coefficient تاعو 2. نروحوا le dernier module، ماشي avant-dernier module، اللي هو la biostatistique. La biostatistique، ال S1 تاعها typiquement واش كنا نديرو بكري في ال bac، les calculs تاعنا تاع ال bac، les statistiques اللي كنت تاع الباك، هذوك التوفيقه وهادو ترتيبه وكاع، زيدوا لهم quelques notions تاع la fac. هذا ما كان. وفي هذه pour le S1. Et pour le S2 تقراو des lois جدد، تقراو على المتغير العشوائي، les variables aléatoires، اللي قريناهم ثاني في ال lycée، وتزيدوا لهم quelques lois جدد يفاسيليتيو لكم la tâche اكثر من واش كنا نخدموا بكري. هذه هي شغل تزيدوا تكتشفوا وحاجه vraiment super intéressante. Pour le dernier module، c'est la biochimie. La biochimie تقراو على les réactions biochimiques، كيفاش هاد la matière تولينا هكا. ونقراو généralement على les produits de base كيما les glucides، les lipides، les acides aminés، les acides nucléiques. نقراو ثاني deux autres chapitres، trois autres chapitres، اللي هما enzymo، اللي تقراو على les enzymes، و واش ثاني enzymo و bioénergétique و interaction des métabolisme tissulaire. هذا في le dernier chapitre. هذا ال dernier chapitre كاع ديروا كاع شغل تونغلوبي كاع واش قريتو في كاع العام، شغل حاجات خفاف تاجوتيهم. هذا ما كان. تقراو وتخدموا بزاف ب les enzymes، قلت لكم ب les réactions. ثاني c'est un module super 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 intéressant. من داك يدخلوا لنا شويه مرض، يقول لك كما تصراش هاد la réaction معناتها يصرا لكم هاد المرض. شغل حاجات vraiment خفاف و il est super intéressant، شغل وتحققوا plus tard même، شغل باش تولي الطبيب. هادو pour les modules annuels. Pour les modules pardon لينا، la coefficient تاع biostat تاع biochimie 2؟ Biostat هادو كاع 2. كي كنت في les modules annuels، les modules annuels كاع coefficient 2. Les modules semestriels وحده. Les modules semestriels نروحوا ليهم، كاين يقراوهم في ال S1، كاين يقراوهم في ال S2. حنا ال S1 تاعنا واش قرينا فيه؟ قرينا embryologie وقرينا فيه SSH، كيما قلت لكم coefficient 1. L'embryologie تقراو على علم الاجنه، تقراو على الجنين تاعكم، تقراو على les appareils génitaux، اجهزه التكاثر تاعك، تاع المراه وتاع الراجل، وكيفاش يتطور هذاك الجنين في ال corps تاع المراه، كيفاش يكبر. تقراو كل، vraiment c'est super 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 intéressant، بزاف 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 حلوه حلو هاد le module. هادي l'embryologie coefficient 1. دوك نروحو SSH، اللي هو sciences santé humanité. هادو كانوا يقراو بكري، كانوا يديروه في sixième année déontologie، دوكا رجعوها لنا في première année. رجعوا هنا في première année نقراوها. هذا يهضر لك على l'histoire تاع la médecine وكيفاش la relation تاعك entre انت en tant que médecin et les confrères تاعك، انت en tant que médecin و les patients تاعك. Est-ce que t'as le droit تعطي le secret تاع le patient تاعك و plein d'autres choses. هادو شغل يعطيك un autre côté تاع la médecine اللي حنا on le néglige souvent. على بها شغل ما نلقاوش شكون يمدوه لنا. وكان تقراو هاد le module, vous allez vous cultiver وتلقاو بزاف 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 les informations ما كنتوش كاع تعرفوهم على la médecine، مني جات la médecine حتى كيفاش انت دير tu te comportes en tant que médecin. هذه هي pour SSH. حنا قريناها في S1, embryologie SSH. Le S2 حنا واش قرينا؟ قرينا فيزيولوجي، قرينا histologie. Physiologie واش تقرا؟ عندنا deux types de physiologie، هما كاع module واحد، بصح في الفيزيولوجي تلقى deux types de cours. تلقى la physiologie métabolique اللي هي تشبه، عندها بزاف des cours qui se ressemblent مع تاع cytologie، كيما تاع la membrane وكاع. شغل في الفيزيولوجي هذيك le fonctionnement اللي قريتو في cytologie تعاودو فيزيولوجي. وفي la physiologie neuronale تقراو واش كنا نقراو بكري، نفس هذوك المشابك، l'acétylcholine كيفاش يخرج، هاد العفايس هادو كاع تقدروا تقراوهم كاع physiologie neuronale. هما كيما قلت لك كاع داخل فيزيولوجي، ماشي un module مقسم. شغل هو مقسم بصح sans faire exprès باش يتقسم. شغل انت كي تقرا les cours تاعك تحس بلي كاين هاد التقسام. هذه pour physiologie. كما قلت لكم، c'est un module semestriel، معناتها coefficient 1. كي نروحو دوكا le dernier module تاعنا semestriel، le dernier des modules اللي هو l'histologie. L'histologie نقراو على les tissus تاع le corps humain، كيما اللي هما الانسجه تاعنا، الانسجه التي تحيط بجسم الانسان. كيما زعما ناخذوا l'exemple تاع tissu sanguin. Tissu شنو هو؟ C'est tout simplement le sang. نقراو على البلازما اللي قرينا quatrième année primaire, pardon, quatrième année في CEM. نقراو على le plasma، نقراو على les globules rouges، نقراو على les plaquettes sanguines. شغل تقراو هادو، شغل c'est des détails تحفظوهم تجيبو، وماشي بك تحفظوه، لازم تفهموهم. كيما قلت لكم، كلش basé على الفهامه تاع هاد les modules. واحد ما يقول لك كاين كاع كلش حفاظه، non. D'abord تسبق في الفهامه، انت تفهم les modules تاعك، تفهم les cours تاعك، يجيو الحفاظه automatiquement بلا ما تسرع. هادو هما كاع les modules اللي تقدروا تشوفوهم في première année. ان شاء الله يجيكم ساهلين وما عندكم غير لا تقراو. Merci. Merci à toi, Lina. Donc, هادو, c'est les modules semestriels, ياك؟ قلنا coefficient 1. Oui, اللي كملتهم على الاخر هادوك les quatre اللي هما embryologie, SSH, physiologie, histologie. Pardon, c'est quoi la différence entre l'ancien programme et le programme جديد؟ شغل شنو هما les modules اللي كانوا جدد في ال programme هذا تاعكم جديد comparé à l'ancien؟ كما قلت، كاين SSH اللي كانت يقراوها في sixième année، كانوا يقراو une partie من SSH اللي هو déontologie. دوكا non، دوك نقراو SSH نقراوها كاع. لا، نقراو une partie هي déontologie، زيدي تقراي les autres تاع SSH, les autres d'autres titres في SSH. SSH جابوها لنا sixième année. جابوا لنا ثاني فيزيولوجي، كانوا يقراوها deuxième année، جابوا لنا les bases تاع فيزيولوجي. كانوا بكري يقراو كلش في deuxième année، دوك جابوا لنا quelques notions نقراوهم في première année باش كي نزيدو نقراوها في deuxième année تجينا plus facile، شغل ماشي jamais سمعنا بها. واش ثاني؟ كانت عندنا génétique، نحاوها لنا، جاوها في deuxième année، طلعوها deuxième année. دوك حنا في première année ما كاينش كاع génétique، programme جديد. هادو هما les modules اللي فيهم خلطونا فيهم شويه بين ال programme جديد. عندكم aussi un module premier secours, si je me rappelle bien. Ah, secourisme, oui. Le secourisme, normalement, c'est un module annuel. ديروا فيه la pratique في واحد le centre عندنا في la fac pour على الفيزيانيه. ديروا فيه la pratique، عندكم les maquettes تاعكم، ديروا quelques séances و l'examen تاعكم في ال pratique، تسيو واش هذوك les mouvements اللي علمتها لكم الشيخه، سيو في les maquettes تاعكم. هذا ما كان. حنا pour cette année ما نش حنديرو une pratique، حندوزو les QCM، وقالوا لنا la pratique نسيو نديروها لكم en deuxième année. بصح normalement ندوزوه هذا العام و la pratique ونقراوه généralement في ال S2، ما يقراوهش في ال S1. فهاد العام قالت لي نسيو نديروه لهم ال S1 ال S2 هكا باش يكون عندهم en général. لينا، سمحي لي، normalement عندكم normalement l'informatique ثاني تكون une partie من ال biostat. Oui, voilà. Toujours informatique. قالت لنا هاد العام شغل ما كاش pas de prof, pas d'informatique. شغل داخل. هي normalement كاينه في ال système بلي كاين ال module de l'informatique يكون يعني عنده quelques séances برك يهضروا en général على l'Excel et cetera، يعني واش لازم نعرفوا في ال logiciel، دايرينها une petite partie مع biostat. C'est général, tout l'informatique générale. Et en plus de cette le centre c'est le centre de simulation. C'est au niveau فيزيانية. Merci. Voilà. Alors pour l'informatique, انا هاد العام ما هضرت مع ال prof، كما قالت لكم على الاول نسرين، انا je suis une déléguée، تسمى هضرت مع ال prof، قالت لي comme y a pas de professeur، تسمى y aura pas de module هاد العام. Oui, mais c'est exceptionnel pour cette année. Le prof، اذا كاين prof معناتها كاين هذيك la partie biostatistique، اذا ما كاينش ال prof معناتها ما كاينش هذيك la partie. Donc ça reste exceptionnel. Voilà. Exact. Mais sinon, il y a le programme existait. Oui, c'est l'informatique générale, donc عفسة سهلة و basique. باينين عفايس باينين. ما عندناش بزاف les questions في l'EMD تاعنا، وكانت زعما كانت. Donc ça, c'est pour les modules de première année. تسمى قلنا كاين خمسة annuels, c'est ça؟ Et أربعة semestriels, si je ne me trompe pas. ستة annuels وربعة semestriels. ستة annuels، أربعة semestriels. Donc ستة annuels قلنا coefficient 2 et semestriel coefficient 1, c'est ça؟ D'accord. هادو, c'est en ce qui concerne la première année. Donc, Oui. donc là, on va parler de la deuxième année. Lydia, est-ce que تقدري تعطينا les modules de la deuxième année؟ مينا. Bon، حنا عندنا في ال deuxième année ماشي كيما في ال première année، عندنا système unitaire، يعني حنتعاملوا par unité، وين في l'année كامل عندنا 5 unités، وفي la fin de l'année عندنا deux modules نقراوهم وحدهم. عندنا les 5 unités، عندنا la cardiovasculaire، la deuxième c'est digestive، la troisième c'est l'urinaire, la quatrième endocrinologie, la cinquième c'est la neurologie، و la fin de l'année قلت لك عن la génétique et l'immunologie. Chaque unité تكون فيها 4 modules. عندنا 3 modules principaux يكونوا في chaque unité كيف كيف، وعندنا un module يتبدل على حسب l'unité. Par exemple عندنا في ال cardiovasculaire عندنا les 3 modules essentiels يكونوا في كامل les unités، عندنا l'anatomie، l'histologie، la physiologie، كيما هضرنا l'organe يعني التشريح تاعو، l'histologie حنقراو على يعني les cellules تاعو، الانسجه تاعو، les tissus et cetera، و la physiologie حنهضروا على ال fonctionnement تاع l'appareil هادي en général. Les deux modules عندنا زياده، عندنا la biochimie et la biophysique. هما ال cardiovasculaire وال neurologie عندنا la biophysique، يعني حنهضروا على par exemple le cœur cardiovasculaire، كيفاش يخدم le cœur، l'électrologie تاعو et cetera. في ال neurologie حنهضروا على ال biophysique تاع le cerveau et cetera، le système nerveux. Par contre في les 3 unités الاخرين اللي هما ال digestive وال urinaire وال endocrinologie على ال biochimie، يعني نهضروا على les enzymes، les hormones et cetera. Normalement هادو هما. وعندنا les modules اللي هما génétique وال immunologie يكونوا في la fin de l'année. La génétique كيما قالت لك لينا كانت في ال système القديم، كانت en première année وطلعوها لنا en deuxième année. نهضروا يعني على الوراثه، واش يعني شايفينهم déjà من قبل كيما les chromosomes، نهضروا شويه على كتر maladies، formation تاع l'embryon et cetera. وعندنا ثاني l'immunologie اللي هي normalement كانت en troisième année في ال système القديم، وحطوا la partie الاولى تاعها برك، يعني généralités d'immunologie، حطوها لنا في deuxième année. يعني حنهضروا على الاساسيات تاع l'immunologie، يعني المناعه، شفناها déjà في العام الباك، راح نفهموها en général كيفاش يكونوا مرتبطين فيما بيناتهم. و en troisième année حنلقاو les pathologies تاعها. Normalement c'est ça. يعني وعندنا chaque unité coefficient تاعها يكون 4 و les modules coefficient تاعهم 2، وفي la fin de l'année يعني يجمعوهم كامل. D'accord, je peux intervenir à ça برك. Oui, bien sûr. في les unités عندنا كيفاش نقولوا chaque unité و les semaines تاعها، donc على حساب كيما نقولوا cardio capable نصيبوها في 4 semaines. 4 semaines. Par contre, كي نروحو نشوفو digestif ونشوفو endocrino, c'est des unités بزاف طوال تاع 7 سمانات. Vous voyez, و chaque دوكا كيما قالت لكم امينه كاين sont répartis par module، بصح يخلو لكم سمانه تاع vide، هذيك وين كاين révision. Donc ما تقلقوش ولا تشوفوا كاين بزاف des modules، vous aurez 5 jours تاع révision. هذه concernant les unités. وبعد كي هضرت امينه sur génétique، قالت لكم كانت première année bien sûr كيما قالت، بصح هاد العام en fait première année، انا واش j'ai remarqué، première année زمان كانت génétique en général كانوا عفايس basiques اللي قريناهم في الباك برك عاودوا داروهم en français. بصح هاد العام j'ai remarqué que la génétique داروا les trucs basiques كي كانوا en première année وزادوا عفايس pathologiques. Les derniers cours زادوا tout ce qui est pathologie تاع génétique ما كانوش يديروهم. انا ما صبتش des cours تاع les années première année. وكما قالت immuno، voilà. Voilà، و immunologie كما قالت ils ont réparti en deuxième année ou troisième année، داروا عفايس génétique générale كان كنا شفناهم déjà في الباك، donc عفايس سهلين. Voilà كما قالت امين. تما avant في l'ancien programme، vu qu'انا قريت l'ancien programme، كنا نقراو les 5 modules séparément. دوكا Voilà، دوكا حنايا l'unité intégrée، حتشوفي les modules كامل مرتبطين فيما بعضهم، يعني تقراي زعما على cardiovasculaire، تقراي على le cœur في l'anatomie، تزيدي تقراي l'histologie تاعو، زيدي تقراي la physiologie تاعو، يعني le fonctionnement تاعو. يعني هنايا حتسهلنا باش نربطوا بين les modules ونثبتوا l'information bien. وانا je trouve vraiment هذا ال programme مليح parce que كاين كيما قالت كاين un enchaînement، العفسه ما تصيبيهاش في anatomie تكومبليتيها في histo ولا physio، فهمتي؟ كاين un enchaînement entre les idées، donc impossible تتبحري ولا زعما تتلفلك ولا عفسه parce que كاين un enchaînement. Voilà، دامك. D'accord، je vois. هادو هما les modules تاع deuxième année. قلنا بلي les unités coefficient تاعهم c'est 4 et les modules هادوك تاع fin d'année coefficient 2، c'est ça? Voilà. Et en ce qui concerne l'enseignement, كيفاش وشنو هو le programme, les cours, TD, TP, كيفاش تقراو هاد les cours هادو اللي هضرنا عليهم، هاد les unités كيفاش تقراوهم؟ Ils sont répartis sur des cours, sur des TP, sur des TD? نبداو ب la première année pour Lina. D'accord. En fait, حنايا عندنا les cours نقراوهم في les amphis، c'est des cours magistraux. يجي le prof يفهم، tout dépend، après نفهمكم نديرو كيفاش le prof il transmet l'information l'étudiant تاعو. Mais les cours magistraux, le cours en question تقراوه في l'amphi، كاع la section، chaque section عندها l'amphi تاعها تروح، tout dépend le programme. هاد العام حنا كان عندنا العشيه صباح les cours، كانت عندنا واحد العشيه برك فيها ال cours، sinon هادوك les après-midi كاع كانوا كاين des TD ولا des TP، وصباح كاع كانوا كاين des cours. يجي ال cours تاع 1 heure et demie، يجي prof كيما قلت لكم يدير le cours تاعو le plus normalement possible. Après في les TD يحكي le prof يبعث لل délégué تاعكم une série TD يحطها لكم باش نتوما تقدروا تحلوها وديروا les exos تاعكم، شغل ما تروحوش هكاك ماشي دايرين والو، sinon تتبحروا. تدخلوا داخل هذوك، تروحوا لل TD تاعكم، tout dépend ال programme تاعكم، tout dépend ال planning تاعكم، tout dépend ال groupe تاعكم، tout dépend la salle تاعكم. Chaque groupe عنده la salle تاعو يروح ليها وعنده ال prof تاعو يقريه. كما قلت يروحوا تدخلوا داخل ال TD تاعكم باش ديروا، كاين des profs يديروا لكم rappel، après يحلوا la série TD تاعكم اللي بعثها لكم le prof principal، وكاين اللي لا لا، كاين اللي يدير en même temps la série TD، en même temps يدير في les petits rappels تاعو باش هكا كاع يفهموا وتقدروا تقراو في TD، تقدروا vous posez vos questions في TD، في le cours تاعكم، هكا شغل ما تحشموش، ما فهمتوش حاجه، مسيو انا معليش تفهمني، تعاود تفهمني هاد le point ما فهمتوش bien. و ce qui est important بلي في le cours تاعنا ماشي obligatoire تاسيستيو، mais c'est important تاسيستيو. علاش؟ شغل كي يدير le prof هذا كي يفهمك يدير لكم la première couche تاعكم، مش شغل ما تروحوش مبحرين. كي تروحوا تيفيزيو le cours تاعكم ترفدوه تقراوه وحدكم، كتفكروا الشيخ كي كان يقريكم وديروا des prises de notes، باش هكا كاين des notes يقرا يقولهم le prof le cours تاعو وما ماشي مكتوبين في les diapositives كي يبعثوه لكم، تسمى ما تقدروش تشوفوها تصيبوهم nulle part. وهادو les notes ils vont vous aider كي تحلوا les EMD تاعكم، وكي تروحوا تاني تحلوا l'EMD تاعكم تاع هذاك تاع l'année تاعكم. تسمى شغل هاد les notes لازم لكم pour vous faciliter la tâche. هادي في les cours، même في les TD لازم vous prenez des notes، وكما قلت لكم يحلوا لكم la série TD تاعكم، وتقدروا ثاني vous poser vos questions، ما تحشموش برك، ما فهمتوش حاجه رانا هنا راهم تما باش يفهموكم. Sinon في les TP حنا généralement après نهضروا عليهم en détail، mais la présence elle est obligatoire، هما و les TD و les TP obligatoires. Les cours ماشي obligatoires. Ça les cours est essentiel باش ديروا la première couche تاعكم. Les TD، les TP obligatoires parce qu'ils يديروا les listes. Et après, قلنا في les TD يديروا لكم la correction تاع la série TD ويديروا لكم des petits rappels، tout dépend le professeur اللي حيقرا لكم. وفي les TP يقروا لكم، عندنا غير TP في anatomie، يديروا لكم يشوفوا يوروكم les os تاعكم اللي قريتوهم هكا باش تميموريزيو bien l'os تاعكم، تشوفوه تعرفوا هذه وين جايه، هذه وين جايه، هذه وين جايه. كي تكونوا تقراو وحدكم تتفكروا لا هذه غير هنا، هذه غير هنا، هذه غير هنا. هذا ما كان normalement عندنا في la première année les cours و les TD و les TP. Lydia, وشنو هما les cours concernés, voilà, les modules concernés par le TP et par le TD؟ ماشي كاع فيهم TP وماشي كاع فيهم TD. Oui, voilà. Alors, كيما فهمتكم tout à l'heure Amina، كاين هذوك les modules باينين: anatomie, physio, histo et des fois on trouve هذيك biochimie ونصيبو biophysique. Alors les cours concernés par les TD, comme هاد العام c'est la première année وين داروا les TD les TP في deuxième année، ما كانتش في العوام les passés، العوام passés pas. Alors pour les TP كاين anatomie، كاين TP anatomie نديروه bien sûr في la fac centrale ولا في laboratoire، و la présence c'est vraiment obligatoire. Et les TD كاين en fait كاين c'est beau biochimie, histologie ou physio. Surtout physio, c'est vraiment important parce que la plupart des questions يسقسيو عليهم les TD تاع physio, surtout physio. Alors باش les TD en fait حنايا ما كاش، il y avait un problème de classe، donc كيما تاع physio et biochimie on les faisait في l'amphi، و les تاع biochimie كنا نديرو، تاع histo كنا نديروه في les classes وين كانوا يوريونا. C'est juste ما كاش les séries، كاين برك on va trouver ال prof يبعث ال délégué des séries de TD تاع physio و تاع biochimie، بصح histo c'était des c'est des كيفاش نقولوا، c'est des photos تاع نعم. Des schémas. Voilà, c'est des schémas وين كان il nous explique هذه la cellule كيفاش جايه، باش هكذا نثبتوا المعلومه تاعنا. Voilà. Et concernant TP تاع anatomie, TP تاع anatomie vraiment obligatoire، وكيما قلت لكم c'est sur des maquettes، ال prof يكسبليكي لك واش درنا parce que c'est un système تاع les organes، donc عفايس باينين، يكسبليكي لك واش كاين في les maquettes، و la présence كيما قلت لكم c'est obligatoire. Voilà، هذا ما كان. هادو pour زيادة على واش قالت ليديا برك، اسمحي لي نسرين، ال TP يعني يقدر الواحد ما مشي في ال programme تاعو يقدر يروح la fac centrale يدير un TP وحده ولا مع صحابو، كي يحب par exemple en première année يحب يريفيزي كاش عظمه ولا يروح la fac centrale يوري la carte تاعو، يدخل laboratoire normal ويريفيزي le cours تاعو كيما يحب. يعني ما عندناش à part le TP obligatoire، نقدروا نروحوا la fac centrale ونريفيزو les cours تاعنا normal. عفسه برك s'il vous plaît pour les nouveaux bacheliers، ماذا بكم على بالي حيدخل لكم délégué على واش obligé تدي معاك la carte وتدي معاك طابليه، هذا ما كان، c'est question برك. Pratique, voilà. Parce que يحاسبوا عليهم هذا ما كان. Pour la première année, ما قلناش شنو هما les modules concernés par le TP et par le TD. Oui. Alors, في TD واش عند normalement عندنا ال TP تاع TD تاع biophysique تاع biochimie تاع ال chimie تاع histologie في ال S2 و embryologie في ال S1. هادو هما اللي عندنا. Mais حنا هاد العام واش درنا غير تاع biophysique كنا نديروه une fois par quinzaine وكنا عندنا تاع chimie chaque semaine وكنا نديرو تاع biochimie chaque fin de chapitre. هذا اللي كنا نديروهم. تسمى en gros ما كناش نديرو تاع histologie, embryologie, malgré كان في ال programme mais ما درناش كاع هاد العام. كيما قلت لكم ما داوش يصراو فيه يديروا لكم des rappels ويديروا لكم des exercices. هادي في TD وما لازمش كل واحد يغاردي le groupe تاع TD تاعو. شغل لقيت روحك في la salle الفلانيه تروح directement في la salle الفلانيه mais parce que يديروا لكم la présence ويديروا لكم يقراو la liste باش شكون اللي présent شكون اللي absent. وفي TP عندنا غير le module تاع anatomie اللي ثاني في la fac centrale, laboratoire d'anatomie. À chaque fois تكملوا les os تاع la partie تاع une partie زعما هاد la partie تروحوا ديروا عليها TP وهاد la partie ثاني تروحوا ديروا عليها TP. Généralement عندكم deux TP par semestre. و même كيما قالت لكم امينه ما حبيتو تزيدوا تفهموا مع صحابكم اكثر ولا وحدكم تروحوا تحكموا les supports تاعكم وتقراو وحدكم في TP. ما كان aucun problème, au contraire تزيدوا تميموريزيو اكثر اكثر اكثر. Mais le TP officiel لازم تروحوا تاسيستيو parce que présence obligatoire. C'est tout. Donc, je veux ajouter un truc en deuxième année concernant les TP ou les TD. Alors, كيما قالت لكم أمينة مقبلات, c'est par semaine. Donc, هي probablement كل يوم نبداو par anatomie. Donc, juste ما نكملوا anatomie يبداو les TP. ماشي en plein anatomie نبداو les TP باش يكون عندهم عين. Après كاين avant la semaine تاع la révision يبداو les TD. C'est une semaine هكذا تاع ماشي semaine تاع 3 jours برك ولا 4 jours يبداو les TD. اما biochimie اما physio اما ça dépend. وال délégué هو يدير لهم le programme يبعث لهم le programme. هذا واش حبيت. تسمى en deuxième année, les TP et les TD ما يجوش مع le cours تسمى حتى تكملوا باش يبدا le TP et le TD. هكذا la plupart هكذا. Surtout il faut تكملي تتكملي كيما anatomie كنا نكملو كامل باش ومن بعد يبداو les TP فهمتي l'après-midi. هادي c'est en deuxième année. تقولي باللي le TD شغل une révision لل cours يعني حيدي لك les questions على le cours اللي قريتوه و même temps تلقاي حتى وين يعاود يكسبليكي le cours façon générale يعني باش نثبتوا les informations. و je pense en première année لينا نسيتي normalement TD تاع ال biostat عندكم normalement TD تاع ال biostat كانوا يديروه لنا par amphi parce que ما كانوش كاينين les profs. Alors كان ال prof يحكم من la série هذيك ويعاود يحلها مع les étudiants في l'amphi. حنا pas eu تاني هذا بصح كاين programme. Voilà. امينه قالت لك هادو les TD, c'est comme si une révision parce que en fait كاين سمانه عليك تاع révision ومن بعد juste موراها كاين هادو les TD. كنا déjà خلاص كملنا les cours, donc c'est une révision كيما قالت لك فهمتي مع les profs وين يعاود لك en général كاع واش دار voilà. D'accord. Et pour les cours, donc أنا نهضر على les cours et les TD, les séries de TD et tout ça, كيفاش يصرى l'échange entre le prof et l'étudiant ولا la transmission des cours كيفاش يمد لكم le cours? Bon, روحي لينا. هي normalement le prof تاعكم كي يدخل l'amphi كاين des profs عندهم des diapositives يدير لكم ال diapo après هو يقعد يفهم لكم. كاين اللي non يرسم لكم ويفهم لكم, tout dépend ال prof. اللي يرسم لكم généralement ما يمد لكمش les diapositives. تسمى tout dépend les prises de notes اللي نتوما ديتوهم كي اسيستيتيو كي vous avez assisté le cours تاعكم. Par contre اللي يديروا les projections تاعهم ب les diapositives يعطوك يروح لل délégué مع الاخر la fin de la séance يروح له délégué يقول له voici mon email ما اذا تقدر تبعث لي le cours باش نعطيه لهم. Les profs كاين اللي يبعثوا كاين اللي ما يبعثوش. كاين اللي ما يبعثوش يقول لك tout dépend les prises de notes اللي ديتوهم هذاك هو. وكاين اللي يبعث لل délégué وال délégué يحطوه لكم في Drive اللي مستف après من بعد نهضروا عليه. سمحي لي. لينا انا شفيت برك عرفت قولي لهم برك concernant la chimie, surtout chimie و biostat. هذه مي بعتوش les profs اسمهم les cours, donc au moins يشريو كيش un cahier ولا concernant هذيك les deux modules, surtout ال module وال module تاع biostat, parce que vraiment y a pas de source وين من يجيبو, voilà. تاع en même temps في تاعنا حنا بعثوا لنا كيما كناش نقراو, تسمى tout dépend يديروا حد ما يديروش. C'est exceptionnel, بصح حنايا le prof dictait, كانت dictée وما كانش كيفاش تجيبي, y avait pas de support, donc il faut au moins يكون عندهم un cahier ولا je sais pas انا pour écrire les cours تاعهم. Notes, le cours complet لازم. Oui, voilà, le cours complet كيما كنا في ال lycée, voilà. صح, يعني chaque module كاين وين نصيبو plusieurs profs par chaque module, يعني anatomie تصيبي 4 profs ولا كل واحد عنده ال support تاعو, كل واحد عنده la méthode تاعو. كاين كيما قلت لك لينا, كاين اللي يمد ال support directement délégué, وكاين اللي ماذا به هو يشرح ولا يرسم, انت تكتب les notes تاعك, ويكونوا بزاف intéressants باش تدي les notes هذوك, parce que هذوك هما ال support اللي حتعتمد عليه من بعد. اه voilà. Et وشنو هو le support, en parlant de support, وشنو هو le support le plus important? Le plus important. La meilleure source, on va dire. Les cours des profs يكذب عليك. شوفي, il y a beaucoup de supports. وين تروحي tu trouveras des supports. وين تروحي des résumés, des supports تاع الاخر. بصح comme l'information change dans chaque année, ça dépend. Des fois هاد المره قالت المره العام اللي فات تقول لك, je sais pas انا, le rein يحبس في L1, capable هاد العام تقول لك يحبس في L2, تحسب هي على هاد العام, tu vois. Donc كل يوم on s'adapte على on se fait référence على le support تاع le prof, و les questions كامل يجوا من تم, les questions يجوا من تم. وانا d'après moi, والله vraiment, دوكا ça fait 2 ans, de ma part, الواحد يحكم support واحد, ما يكثرش بزاف les sources, parce que à force تتلف لك après. اه, وكاين تانيك زعما نهضروا على la première année, تاخذوا ال cours تاع ال prof تاعكم اللي هو ال support initial تاعكم, دائما شغل vous faites référence à lui. ومن بعد تيك تحب زعما ما فهمتوش حاجه, كاين جوجل, يوتيوب, sinon quelques résumés لقيتو نتوما, ماذا بكم ديروا votre propre résumé, ما تتكلوش. وكاين تاني quelques livres اللي تلقاوهم في l'OPU, كيما عندكم لهنا في ال chimie تقدروا تجيبوا Ami Chimie, تلقاو فيه les exercices. لا أمار. اه, هاي ليك chimie و لا كاين. Oui, voilà, امارا. وثاني اللي يحبوا, كان يحبوا بزاف في ال anatomie, يخدموا بتاع le livre تاع مسيو حمود. Mais في je vous conseille تاخذوا دائما ب le support تاع ال prof على جال تاع مسيو حمودي, تشوفوا غير les schémas, ولا les schémas تشوفوهم directement في جوجل باش ما تشروش le livre. ثاني في ال PDF تلقاوهم et sous forme PDF et en papier, كل واحد كيفاش يحب يقرا. وانا نقول نعاود, comme هما قدروا يديروا leur propre résumé, تقدروا نتوما كاع ديروا votre propre résumé. تحكم le support تاعك, تعاود تكتبو, t'ajoutes منا عفايس منا منا منا, راك درت un résumé la veille وين تسحقوا. Même tu peux ajouter après, نهضروا عليهم les QCM وكلش, tu peux ajouter واسمهم هذوك les QCM vraiment, وتكوني confiante parce que تاعك, tu vois. ما تقعديش تقولي اه وقيله هذا, je pense وقيله زاد ولا ما زاد, ça dépend. Capable تصيبي des résumés وين هاد العام ما تقرايهمش, تقرايهم plus tard, surtout مع ال changement تاعنا, فهمتيني؟ روحك ديري عفايس زياده ولا عفايس ناقصين. Donc انا de ma part تقرا من ال support وخلاص, support وزيدي عفايس ما فهمتيهمش, tu peux les ajouter de part et d'autre. Voilà. C'est super intéressant, اسمه MyStydia. هاد le site تدخلوا فيه, اكتبوا في جوجل MyStydia, تخرج لكم le site classé par année. تدخلوا première année, tout dépend les l'année تاعكم, وتلقاو classé par module, و chaque module مكلاسين par cours, و chaque cours عندكم le cours زعما تاع membrane plasmique, cytologie, تلقاو les vidéos. اللي expliquent اللي كاينين في يوتيوب يكسبليكيو هاد les cours. تلقاو le lien تاعهم، تلقاو le lien تاع ال support تاع ال prof تاعكم تاع les différentes facultés، تلقاو تانيك le lien تاع les résumés اللي تحقوهم اذا حبيتو تشوفوا résumé دلالة. تلقاو تانيك même les liens تاع les QCM وتاع les livres اللي هضرت لكم عليهم دوكا. تسمى تلقاو فيه كلش. هذا c'est un site complet, je vous le conseille. Bien organisé, voilà. Ah, bien. Exactement. L'étudiant se perd. Donc, هادو pour les plateformes. هادي c'est une plateforme اسمها MyStudia, c'est ça? Oui, voilà. Et pour les plateformes d'échange entre les étudiants, les plateformes collaboratives. حنايا en général نبازيو على deux plateformes essentielles اللي هو ال groupe فيسبوك و le Drive. عندنا يعني délégué في ال début de l'année كيخيروا les étudiants يفوتيو على un délégué ولا لا. Le délégué هذا يفتح un groupe فيسبوك وين يحط لهم le lien تاعو. Sinon كي يتلاقاو في l'amphi يقول لهم عليه، يدخلوا les étudiants تاع la promo برك، يعني de préférence يدخلوا les étudiants تاع البرومو، يعني باش كي يتناقشوا على عفسه تكون بيناتهم، كي يديروا un sondage يكون بيناتهم، تكون الحالة منظمة. وين يبحث يا اما يدخلوا ب la carte يبحثوا على ال délégué يدخلهم يعني، ولا ب le nom حاجة normale. وعندهم le Drive، يعني ال délégué كي يجيب le cours من عند le prof ولا يحطوا directement في ال Drive ويحط لهم le lien تاعو في ال groupe فيسبوك. Après l'étudiant كي حاب يروح يشوف les cours تاعو ولا واش عنده في ال programme يدخل directement Drive يلقاه bien organisé par module ولا par semestre et cetera. يعني هادو هما les deux plateformes essentielles. À part ça نقدروا نصيبوا تيليجرام اللي هي application وين تساعد بزاف، يديروا une chaîne تيليجرام يبحثوا فيها ثاني les cours، يعني نقدروا نقولوا كيما هي كيما Drive، اما يقدروا يتيليشارجوا directement. Normalement هادو هما les plateformes اللي نعتمدوا عليهم. كيما قالت لكم capable vous trouvez في groupe ندير يدير ميسنجر باش يتعاونوا بيناتهم ولا surtout. يعني كاين ديسكورد، كاين groupe ميسنجر، كاين تيليجرام وين يقدروا يحلوا les étudiants un groupe بيناتهم باش يهضروا كيما les groupes ميسنجر اللي نعرفوهم عادي. واحد يكون عنده une question يسقسيها، les autres يجاوبوا عليه. يقدروا même يديروها في groupe فيسبوك، يعني كي يكونوا كامل la promo في ال groupe واحد ما فهمش عفسه يسقسيها يصيفط les commentaires اللي عليه normal. Même نتوما كي تحقوا تسقسوا délégué une information ما تعرفوهاش تبعثوا له في الماسنجر. وكما قالت لكم امين على ديسكورد هذا اللي هو شغل كيما ماسنجر كيما تيليجرام برك، تما شغل تلقاو بزاف ال focus على القراية. اللي ما يلعبوش les games يلقاو بزاف focus على القراية، تلقاو شغل غير les salons تاع قرايه. Voilà, salon يدخل ديسكورد يسقسي anatomie ويخرج. Par contre كان يستعملوا بزاف ماسنجر كيما c'est le cas, notre cas، يلقاو يدخل يلقى voilà صاحبو هذا بعث له هذا ولقاهم شغل كاين بزاف المشتتات. تما انايا ماذا بيكم شغل تستعملوا وين عندكم ما عندكمش بزاف المشتتات باش كي تدخلوا تسقسوا تعاودوا تكملوا قرايتكم باش ما تتلاوش. Donc, en ce qui concerne les cours, les TP, les TD et tout ça. Donc, on a là les examens. Comment se passent les examens en première année? La première année. En première année, on a un système semestriel. معناتها نقراو 6 mois à peu près ويكون عندنا un examen. En fait عندنا deux examens par année، وثاني عندنا بلا ما نساو le rattrapage اللي يكون دائما مع الاخر. Alors تقراو في le semestre تاعكم généralement l'examen تاع ال premier semestre نجوزوه janvier février، وتاع ال deuxième semestre نجوزوه aux alentours de juin هكاك. ومن بعد après يجي le rattrapage. Le rattrapage يكون un rattrapage annuel. Alors في الاخر تاعنا les examens تاعنا تاع ال premier semestre وتاع ال deuxième semestre تاخذوا تقراو كاع les تاع كاع les cours تاعكم اللي قراوه لكم le prof، يطيح كلش c'est rare وين يخصو quelques titres. كيفاش يكون l'examen، كيفاش حتى تجوز هذاك l'examen، حيكون عندك sous forme de QCM ولا TS. QCM واش معناتها؟ معناتها question à choix multiples، معناتها عندك une question plusieurs propositions، une question زعما عندك A B C D E، تقدر تكون une réponse juste، 3 réponses justes، كاع les réponses justes يقدروا يكونوا. Par contre les QCS معناتها question à choix simple، معناتها la question تاعك عندك plusieurs propositions بصح une question est juste برك. دوك نتوما تقولوا لي كيفاش حيحسبوا لنا هادو؟ كي يكون دير بزاف، اني كوشيت بزاف، ça la réponse عندي une réponse juste، عندك كوشيت شويه هكا. نتوما نقول لكم باللي le système de correction est informatisé، معناتها شغل الورقه هذيك يدخلوها في le système، هو يكوريجيها وحدها. وكان زعما في le QCS يا جبت vrai يا جبت faux parce que une réponse juste. Par contre في ال QCM عندك trois types de correction، عندك le tout ou rien، partiel et le partiel amélioré. Le tout ou rien معناتها عندك une question، plusieurs réponses، كيما قلت لك زعما la réponse A et B هما les justes، انت خيرت غير la proposition A، تدي zéro. وعلاش؟ يا تجيب كلش يا تدي والو، يا تجيب A و B تدي le point تاعك. لو كان ما تجيبش A و B برك، ما تكتبش برك A و B، تكتب A B C ولا تكتب غير A ولا تكتب غير B، تدي zéro. هذا tout ou rien. Par contre le système partiel معناتها راك درت كيما ناخذ l'exemple précédent، عندك une question، عندك plusieurs propositions، les propositions A ou B sont justes، انت خيرت la proposition A، le point تاعك تقسموا لك على زوج parce que جبت نص la réponse juste. Par contre لو كان جبت انت la réponse juste هي A et B، انت درت غير C، لهنا تدي zéro parce que ما جبت aucune réponse juste، même pas وحده. لهنا في le partiel. Par contre le partiel amélioré ما حد ما على بالو كيفاش يخدموا به، شغل يعاون اكثر من ال partiel، يعاون اكثر من ال partiel qui veut dire la note ما يقسمهاش على زوج، بصح علاش حد يقسمها؟ واحد ما على بالو. قولوا لي كيفاش يخيروا le système de correction تاعنا، كيف وقتاش يديروا tout ou rien، وقتاش يديروا partiel، وقتاش يديروا partiel amélioré. Tout dépend de taux de réussite. إذا كان le taux de réussite كبير في tout ou rien، معناتها ils vont garder le tout ou rien. إذا non، ils changent le partiel. إذا non، ils changent le partiel amélioré. Tout dépend chaque année. ما كانش عام يقول لك هذا نديرو فيه tout ou rien. Non. كل مرة كيفاش. Sachez que le tout ou rien ما يديروش souvent، بصح يقدروا يديروه تانيك. تقولوا لي كيفاش حنروحوا نجوزو؟ يعطوكم une grille. D'abord كي تروحوا تجوزوا les examens تاعكم لازم تدوا la carte d'étudiant تاعكم، elle est super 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 importante. اللي يكون يعسكم تدوا، يعيط لكم باسمكم، تدوا له carte d'étudiant تاعكم، يعطوكم une grille. La grille هكا شغل فيها des cases، زعما la question 1 فيها A B C D، انت vous cochez la réponse juste، ديروا une croix. Le type de croix كاين، تقدروا ديروا croix هاك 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 ولا هاك هاك هاك. Bon، مرسومه في la grille تاعكم، تقدروا شغل تشوفوها وتتبعوا الاخر. Un conseil، ما تخرجوش على le carré وما ديروش شغل croix صغيره، لازم تروحوا في لازم هذوك الرسان تاع le carré تاعكم، exactement les extrémités تشدوهم bien، تدوش عليها هكا، parce que le micro هو اللي c'est informatisé، système de correction كيما قلت لكم، تسمى شغل ما يفهمش، يا جبتو يا ما جبتوش، تسمى attention. لينا يعني les effaceurs ما يفوش يديروا les Exactement، نقصوا شغل سيو ما تغلطوش le maximum possible، ما évitez كاع les effaceurs parce que capable يحسبوها لكم، capable لا لا. ما نتوما سيو تيفيتيوه le max هاد les effaceurs parce que déjà لكم الورقه. Pour la deuxième année, c'est simple. Chaque unité, كيما قالت لكم أمينة، كاين 5 unités. Donc, chaque fin d'unité, عندكم un examen. Vous allez passer un seul examen وين تصيبوا كاع les modules. Anatomie, histo, physio, إما biochimie ولا biochimie. Est-ce que يكونوا مخلطين ولا répartis en parties؟ زعما يقول لك هذه la partie c'est biochimie، هذه c'est تعرفي تيا d'après les questions tu vas trop تعرفي روحك وين راكي دوري، tu vois. Ils vont pas préciser. Mais oui, mais ils vont pas préciser des fois يكتبوا لك anatomie، des fois ماشي بزاف، mais ils vont pas préciser، زعما يقول لك anatomie ولا histo ولا، بصح tu les questions زعما كاع anatomie وبعد كاع histo وبعد كاع تلقاي روحك. Voilà، تلقاي روحك même هكذا، كيفاش نقول لك، d'après les questions تشوفي روحك، كي تشوفي زعما تدخلي هكذا تصيبي le tissu وين تصيبيه؟ في histo، tu vois، تصيبي روحك. Après واش قلنا؟ Le nombre de QCM ça varie entre كيما on prend l'exemple زعما كيما cardio كانت 60 QCM، QCS، QCS، je précise، QC QCS 60 في une durée تاع 2 heures. Par contre نروحو زعما نقولوا endocrino كان 80 90 QCM في 3 heures et demie هكذا ولا 3 heures. Ça varie entre les unités, donc ماشي كل يوم. هاك tel nombre de QCM. Après نهضروا على واسمو le type تاع les types تاع les questions. Alors c'est question à choix simple. اما يعطي لك choix، راهي فهمتكم لينا مقبلات، يعطي لك اما choisissez une seule réponse juste ولا capable تكون fausse. Donc نتوما في ال sujet تقراو من الفوق. Attention لهنا، des fois يغلطوا les étudiants، يكتب لك من الفوق juste ولا fausse، donc عس عس على روحك. Concernant دوكا هضرنا على la durée تاع les examens، قلنا هي حنايا en fait chaque fin de semaine كنا نجوزو، donc le jeudi matin كنا نجوزو. دوكا reste à savoir مع هاد la situation رانا فيها، reste à savoir كيفاش يديروا، mais هي كاع les unités on a passé le jeudi matin. وكما قالت لكم لينا، la carte obligatoire, il faut avoir votre carte. هذا ما كان pour moi les examens. نزيد عفسه زياده برك على ليديا، une remarque: capable ال sujet ما يقولكش la réponse juste ولا fausse، capable فوق la question يقول لك خير la réponse juste ولا fausse. Capable يعني نص ال sujet يقول لك خير la réponse juste، capable نص ال sujet الاخر يقول لك خير la réponse fausse، يعني tout dépend على la question تاعك. وحيكونوا كيما قالت لك ليديا، ما يقولكش anatomie, histologie, mais يكونوا le même ordre، يعني ال partie الاولى toujours anatomie، بعدها histologie، بعدها la physio، و la dernière partie تكون يا اما biochimie اما biophysique على حسب l'unité. En fait كيفاش حبيت نقول لكم، في en fait تقولشي حكموا chaque prof، باش نعطيكم idée générale، تقولشي chaque prof دار un sujet، دار حكم ورقه، دار un sujet تاعو propre تاعو، زعما anatomie دار sujet تاعو complet. Capable les questions يكونوا هكذا، يروحوا هكذا vers 1 2 3 4 5 6 en parallèle. وكاين كيما نروحوا نشوفوا histo، تقولشي prof حكم son propre sujet ودارهم هكذا بالطول. Donc attention تلف لكم هذه، parce que capable كيما anatomie، انا صرات لي deux fois واقيلا، صرات لي نحكم نقرا نبدا هكذا، فهمتي؟ نبدا هكذا ونعاود نطلع. ما يكونوا هكذا. Voilà, il faut vraiment تبعوا bien le chiffre, parce que pour eux هما واش داروا؟ Pour eux chaque prof دار ال sujet تاعو، donc ما داروش زعما هكذا كاع هكذا. Ça dépend les questions كيفاش. Attention، بالكو بالكو هذه il faut, je sais pas, il faut يقولوا لهم هذه غلطه vraiment. وبالكو surtout، وبالكو انا je vous conseille يجي تحكم ta grille، تحكموا votre grille، شوفوا، ما باليش، انا perso نحكم une règle ونتبع، parce que كاين بزاف يديروا le décalage، زعما في عود يبدا بال un وباك يخلي ال un، يقول c'est bon، باك je repasse sur la question 1 وباك ينساها. Donc واش يصرى؟ Le décalage. Attention، هذه بزاف يغلطوا فيها. Un point على la réponse juste, la réponse fausse. واش يكتبوا لكم؟ يقدروا يكتبوا لكم قدام la question، يديروا لكم la question، يكتبوا لكم RF معناتها réponse fausse ولا RJ معناتها réponse juste. وثاني la première année, le nombre de QCM ولا QCS, tout dépend واش يكتبوا لكم، il varie vraiment كل عام كيفاش يديروا وكل semestre كيفاش يديروا. وهذه هي شغل كل prof كيفاش يدير، تسمى سقسيوه كي des fois يحبوا يقولوا، des fois ما يحبوش يقولوا. J'allais ajouter un autre point. J'allais ajouter un truc que ça me perturbe والله. Chaque année, كيما زعما première année يقول لك s'il vous plaît, chers nouveaux bacheliers، ما تتبعوهمش. Chaque année يقول لك biophysique poly D, biophysique, biochimie, biostat poly C. سمحوا لي، شوفوا انا سيتها ما خرجتش. Donc attention، ما تسمعوا لهمش، شوفوا ديروا vos propres cours وقراو normalement وروحوا جوزوا. ما تسمعوا لهمش هادي chaque année biophysique poly D وبعد تصيب روحك تجيب 2 3 2 3 كي والو. هادي c'est tout à fait normal هذاك واحد يروح poly B كاع ولا poly D. هادو s'il vous plaît ما تزيدوش تسمعوا لهم، voilà. وثاني اسمحي لي. Bon، حنا عندنا في ال deuxième année، كيما هضرنا بلي عندنا des unités، عندنا ال partie الاولى اللي هي des cours ولا عندنا. Par exemple ال cardio عندنا 5، فيها 5 semaines، les 4 semaines الاولين تاع les cours و les TD و les TP. Après عندنا une semaine vide اللي هي la semaine de révision، وفي la fin de semaine عندنا l'examen. L'examen يعني يكونوا examen واحد فيه كامل les modules، يعطوا لك يعني ال sujet ضربه واحده وشغل ريبونديو عليه كامل في grille واحده. Et pour تاني واش كنت حنقول لكم على les examens, donc ما كاينش un examen de TD ولا un examen de TP, genre c'est un examen général, c'est ça? لا لا نسرين، حنايا هاد العام قلت لك c'est nouveau حنايا les TP و les TD. بصح on a eu، دوك نفهمك، on a eu deux examens تاع TP في ال digestif وفي endocrino. انا de ma part واش j'ai remarqué وعلاش ils ont fait هادو les TP في هاد les unités الكبار، كيما digestif راهي كبيره و endocrino راهي كبيره، ils ont eu largement temps باش يديروا les TP. و même هكذا les examens des TP, même هكذا les examens de TP, c'est des questions brèves و faciles, tu vois. عندك une maquette, la prof واش قالت لك la dernière fois باينين، surtout هاد le système, c'est un système des organes, donc باينين عفايس vraiment faciles. Et l'examen كيما قال امينه يا اخي sur 5, c'est noté sur 5. Voilà. C'est noté sur 5 وعفايس vraiment basiques، ما كانش عفسه كيما نقولوا un stress ولا، parce que vraiment facile. الشيخ بصح يكون oral. Par contre TD, y a pas vraiment d'examen، بصح les كيفاش نقولوا les séries ولا les exercices, surtout j'insiste sur la physio. La physio يحطوا بزاف les QCM عليها تاع les TD, voilà. Concernant la première année, ما عندنا ni les examens ni TD TP. عندنا des profs d'évaluation. هذا ما كان، sinon les examens في TD في TP ما كاش، des évaluations في TP بصح ما يدخلوش في la moyenne. Par contre هذوك les trucs اللي يزيدوهم في TP و les exercices اللي تحلوهم في TD كيما قالت ليزا تحقوهم بزاف في les examens تاعكم، شغل يعاونوكم باش تفهموا le cours تاعكم، le cours اللي يكون اللي يطيح لكم في l'examen تاعكم، c'est tout. شغل يكون intégré مع l'examen essentiel. Les questions اللي شفتهم في ال TD وكذا حنصيبهم داخلين في l'examen normal تاع l'unité ولا تاع le semestre. Surtout physio, hein, j'insiste sur ça parce que la plupart كانوا يقولوا صح c'était عفايس بزاف كيما نقولوا vraie médecine، زعما عفايس كيفاش نديرو هكذا هكذا، surtout في endocrino كانوا des questions شويه compliquées. واش يقولوا؟ يقول لك لا لا ما يطيحوش، impossible يطيحوا. Finalement طاحوا، فهمتي؟ Donc الناس négligent بزاف les questions de TD وبزاف ما اسيستيوش، وباك les profs يديروا ils posent les questions sur ça, voilà، كيما biophysique, physio. Donc, si vous avez un conseil sur comment valider son année, comment rester motivé, comment gérer le stress. يعني الواحد اذا كان vraiment à jour مش حيكون عنده un stress، parce que حنايا دوكا مادام عندنا l'unité، قلت لك يعني عندنا 3 cours par jour، الواحد كي اسيستي دار déjà la première couche تاعو، يقدر هذيك الشيء يدخل la bib، sinon يروح بكري للدار كذا يريفيزي les cours تاعو، حيكون toujours à jour. يعني يقرا غدوه من ذاك ال cours اللي موراه، اذا زعما كان anato بعدها histo راح يربط déjà بين les cours هذوك. اذا كان الواحد toujours à jour قاري les cours تاعو راح يفيتي stress ويفيتي هذاك شغل الضغط تاع مراش لاحق. يعني la chose la plus importante هي انه يكون à jour. Voilà، وسمحي لي حنزيد عفسه برك، صح يبان لكم vraiment قصير la durée, vraiment, parce que ولات ماشي كيما première année bac. تقول لكم لينا كيفاش ولات par semaine، و semaine ça passe vite، يكذب عليكم عباك سمانات يجوزو rapidement. Donc كيما قالت لكم امينه، الواحد au moins ما تسمعوش هذيك يقول لك خباش ولا je sais pas انا ولا هذا يقرا وكلش. Non, premier jour à jour. ابدا dès le premier jour déjà assister. كيما قالت لكم، الواحد déjà ي assister وما يعرف l'idée globale واش هضر ال prof صباح، parce que كيما la plupart واقيلا 3 cours، ال maximum c'est 3 cours. امينه، هكذا، maximum 3 cours في النهار، donc ونخرجوا à 13، 13، 1:30، 1، vers 1، 1:30. عندكم toute une après-midi تعاود ت réviser، معنيش يا سيدي، au moins minimum les deux cours. وبعد le troisième، انا واش كنت ندير؟ ال troisième كنت اما ن réviser le lendemain، ولا ما قدرتش ن réviser le lendemain، كنت نديرو le jeudi، parce que jeudi حنايا كان vide. حنايا في ال système تاعنا le jeudi il est vide، donc غير profitez، عندكم كيما نقولوا un long week-end، عندك jeudi، vendredi، samedi. ما راهيش كيما première année، كانت jeudi complet وزيدي samedi كانت يزيدوهم عفايس، وبعد نشوفوا معانينا يزيدوهم عفايس. Donc profitez، و sachant كيما قالت لكم les après-midi راهم libres، donc soyez à jour. و deuxième année vraiment elle est cool، هذا cool، الواحد يقرا لها cool، و كيما elle est intéressante، ماشي كيما première année. Donc profitez، وتماك تبدا تحلى لكم شويه، تماك تبدا تحسوا شويه شويه la médecine. Donc soyez بك à jour، والله vous aurez avoir des notes graves، الله يبارك، كاين بزاف majoraw هذا العام. Donc soyez بك à jour، هذا ما كان. Bon, tout ce qui est première année حنايا، comment valider son année؟ لازم نجيبو لازم la moyenne annuelle générale تاع S1 plus le S2 تاعكم divisé par 2 تكون supérieure à 10. هذه de 1. De 2، لازم يكونش عندكم un module inférieur à 5. هذيك 5 c'est la note éliminatoire. هاد العام والعام اللي فات و les années précédentes كانت la note éliminatoire هي 5. اذا حتبدل ما على بالناش، mais la note éliminatoire تاعنا كانت 5، تسمى ما كاش لازم نجيبوه تحت 5، même لو كان زعما validé تو l'année تاعكم، qui veut dire S1 plus S2 تاعكم divisé par 2، la moyenne générale annuelle كانت supérieure à 10، وكان عندكم un module inférieur à 5، تقدروا rattrapage غير في هذاك le module. لازم تجيبوا فوق 5. نتوما ماذا بكم تخدموا على 10 ماشي على 5، mais هذه تاع inférieur à 5 تدخلوا فيها rattrapage ثاني، وكان جبتوا inférieur à 10 تدخلوا sur rattrapage la moyenne annuelle تاعكم. لو كان ما نهضروا على ال rattrapage، ال rattrapage شنو هو؟ نقولوا باللي شغل voilà، كيما فهمتكم، كي تجيبوا la moyenne générale annuelle inférieure à 10 ولا جبتوها supérieure à 10 mais عندكم des modules جبتو فيهم تحت la note éliminatoire تاعكم، هذا ما كان. وشنو هو؟ واش حيكون؟ يكون un examen في la fin d'année. شحال يخلوكم la révision؟ كل عام كيفاش. واش حيطيح فيه؟ يطيح فيه ال S1 وال S2. يكون احنا عندنا في الزيانيه un rattrapage annuel داخل فيه ال S1، ال S2، يطيحوا لكم كاع les cours 99%، 99%، ما ينقصوا لكم aucun cours، تروحوا تجوزوا عليهم كلش. Le sujet تاعكم يطيح نص S1 نص S2. تسمى un conseil: évitez le rattrapage، ما تخموش دوكا عليه. تسمى اقراو اقراو، كونوا à jour كيما قالت لكم ليزا وامينه، وكون لازم تصيبوا la méthode تاعكم، ماشي تقولوا voilà هذا ساعدته هكا، هيا سيها، هيا ساعدته هكا. Non، كاين اللي لقاو la méthode تاعهم de révision من بكري كانوا يخدموا عليها ويكملوا عليها. كاين اللي بكري ما كاش organisé، بصح في la fac لازم l'organisation. راني نهضرها لكم par expérience، شغل jamais درت un programme في حياتي، و jamais شغل ما كنتش نحب نقرا programme، كنت ندخل voilà حبيت ندير هكا نمشي نقراها. Par contre دوكا في الجامعه non، لازم تعرفوا واش راكو ديروا، لازم تحطوا روحكم sur les rails وتعرفوا voilà عندي هنايا هكا، عندي هنايا هكا، عندي هنايا هكا، عندي هنايا هكا، وتحطوا في les modules اللي vous êtes forts فيهم وتحبوهم، تحطوهم شغل باش تجيبوا فيهم bien، تجيبوا فيهم des 20، des 18. Par contre les autres خدموا على des 15. انا نهضر لكم على هاد، نهضر لكم les notes، تقولوا non ماشي à ce point. انا نقول لكم si une fois تقراو تفهموا le cours تاعكم قبل ما تحفظوه. Bon، كل واحد la méthode تاعو، mais الفهمه شغل جايه جايه après الحفاظه، كل واحد كيفاش يحفظ، mais الفهمه لازم لكم، c'est la base تاعكم باش après. وكان تروحوا غير حفاظه حفاظه حفاظه، تحطوا لكم les sujets، واش هذاك le mot اللي شفتو. Par contre كي فهمها شغل تسيو t'imaginer هذيك، وكان نسيتو كش حاجه تسيو t'imaginer وها. تسمى la clé de la réussite تكونوا à jour كيما قالت لكم امينه وليدزا. وتكونوا تانيك تاعكم تعرفوا la méthode de révision تاعكم. جيبوا ال système تاعكم نتوما تكريوه روحكم، ما تسمعوش X و Y واش ساعدوا واش خرج عليه، و vous ne comparez jamais à personne. شغل هذا خرج عليه هكذا، خرج عليه يخدم كذا، انت تخرج عليك حاجه واحده اخرى. شغل كل واحد و la méthode تاعو، ما تقولش voilà كاع يخدموا بهاد la méthode محسوب انا كان يخدم هكا ماهيش حننجح. لا لا، بالك la méthode تاعك خرجت عليك نتايا، si l'autre ما تخرجش عليك تروح عليك carrément، تما تخلص عليك في ال rattrapage. Or que لو كان درت confiance في روحك تقدر تجيب la méthode تاعك، تقدر تجيب facilement. وكما قلت لكم، والله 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 تقراو تجيبوا، ما كاش اللي يخلعكم وتقولوا la médecine وما كاش ومنا. La première année سامطه، فيها des modules حلوين وفيها des modules plus ou moins، tout dépend نتوما واش تحبوا. Mais نتوما لازم تدخلوا روحكم بلي نتوما تحبوا هذيك ال module، ماشي تقولوا اه هاد ال module non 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 ما نشوفش كاع فيه. لا لا، لازم هذيك ال module نتوما تحبوه وانتوما تخلوه حلو، شغل نتوما تحليو هذيك le module. كيما زعما ناخذوا l'exemple تاع biochimie، نقولوا voilà هاد les réactions هادي مع هادي واش درنا هادي، شغل نلعبوا مع روحنا. كل واحد كيفاش يقرا. انا personnellement نقرا هكا، نلعب مع روحي ونهضر مع روحي، des fois نروح نقري ma famille ولا نتهم عباد. كي تتعاونوا ما بيناتكم، كي تفهموا واحد ولا هذيك الحاجات تدخل لكم بزاف، شغل هذه تعاونكم بزاف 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 باش تقرا. ولازم نتوما تموتيفيو روحكم، شو ما تسناوش واحد يجي يقول لكم allez كاب نوض تقرا. انا لازم نموتيفي روحي، ما نستناش شغل حتى حاجه من personne. شكون عندي؟ عندي غير روحي وعندي ربي سبحانه، ma famille، c'est tout. شغل لازم نتوما تنوضوا وترفدوا على روحكم وتكونوا à jour. Ça veut pas dire باللي تقعدوا دخلت médecine معناتها غير قرايه، كيما يقولوا شغل تلاقى واحد برا يقول لك بسم الله الرحمن الرحيم داوينا باطل، بصح تخلص هذيك غير القرايه. Non، كاين médecine تعرف médecine تجري وقتك، لازم تحط le temps تاعك باش تروبوزي نتايا، باش des divertissements تاعك. تحبي طيبي، تحب des sports، تحب طيب بالك نتايا تاني، دير واش تحب، تهضر مع ta famille، تخرج مع tes amis، تقدر دير كاع هادو en même temps راك تقرا. Il faut savoir gérer le temps، وهذه ما تجيش en clin d'œil ولا تجي ب l'expérience. كي تدخلوا تسيو هاد la méthode ما خرجت عليا، ما خرجت عليا، هاد la méthode خرجت عليا، ما خرجت عليا. كل واحد la méthode تاعو لازم تصيبوها. بصح تصيبوها تسيو هذه لقى سمانه سي هاد la méthode، سمانه لقى سي هاد la méthode، ماشي تسيوها عام تخلو semestre complet يروح ولا عام complet يروح. لا لا، لازم تجوا على روحكم وما تخلوش حتى واحد، ما تخلوش l'influence extérieure تاثر عليكم وتقول لكم باللي كذا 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 كذا. و surtout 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 ne perdez jamais confiance en soi. تسمى لازم نتوما تكونوا نتوما على بالكم واش عندكم في مخكم، ماشي تقولوا هاد le module impossible انا نقدر له، شكون نكون انا باش نقدر له. Non، هادو شغل كنت تحطموا روحكم نفسيا وداخل شغل كنت تقولوا بلي ما كوش حتقدروا وتقولوا بلي ما نعرفوش. Par contre نتوما non، توليكم شغل هذيك ال module يوليكم une phobie. نتوما لو كان تقولوا هاد ال module على بالي نقدر لها ونقدر نجيبها وعلى بالي واش نقدر انا ندير، وجبت حياتي كاع وانا نقرا، كنت j'étais brillante tout mon cursus scolaire، شحال نتوما 13 ans ولا وتما كنت تجيبوا le premier، même كان شغل اللي ما كانوش يجيبوا le premier في الباك تاعهم خدموا bien وجابوا bien، معناتها عندهم les capacités. ما تحقروش روحكم، ما تحقروش les capacités تاعكم وتقولوا هادوك les majorants ولا هادوك اللي قبل خير منكم. ما كاين حتى واحد خير منك كاع. كل واحد راهو كل واحد لازم يكري la meilleure version de lui-même، ماشي شغل هذاك راهو خير مني. Non، انا رانا كيف كيف. كل واحد كيفاش راهو يشوف هذيك كيف كيف. انا نشوف روحي شغل راني جايه هنايا، لازم نطور من روحي باش نكون انا خير من روحي، ماشي تروح تشوف كيفاش خير من الناس. كون خير من روحك، خير من la version القديمه تاعك. Bon، كانوا يهضروا على ال rattrapage تاع ال première année، قالت لك باللي يديروا شغل par module، يعني يعاودوا ال module من début de l'année حتى la fin de l'année كامل les cours. حنا en deuxième année عندنا ال rattrapage يكون par unité، يعني راح تعاود l'unité كامل. عندنا un programme يعني في la fin de l'année، يعني presque يعني ال rattrapage يكونوا كامل كيف كيف، كل unité نعاودوها وحدها، يعني مش حنعاودو كامل l'unité تاع l'année. تدخل ال rattrapage في l'unité اللي ما جبتش فيها فوق ال 10، sinon اللي جبت فيها تحت 5، يعني la note éliminatoire كيما قالت لينا. Normalement هذه هي la différence. هما عندهم ال rattrapage par module وحنا عندنا ال rattrapage par unité. Justement, par rapport au QCM, comment on fait pour s'exercer à l'examen? En fait. Partout les QCM. في les drives كامل تصيبيهم partout. وين تروحي تصيبي les QCM. Donc parce que كيما حنايا les unités كاين يكتب لك QCM unité cardiovasculaire physio, QCM unité, déjà كاين بزاف, tu vas trouver partout. ال délégué كيما حنايا امينه دارت لنا drive الله يبارك يعني merci beaucoup. دارت تصيبو des QCM تصيبو في كلش. En plus de ça كاين des QCM classés زعما unité هاي anatomie كيما نقولوا زعما on va prendre exemple unité الاولانيه cardiovasculaire, hématopoïétique. دوكا cardio نبداو زعما نقولوا la cage thoracique. La cage thoracique تصيبو les QCM تاعها cage thoracique وبعد تروحوا les QCM تاع le cœur, spécifique au cœur, تصيبوا les QCM تاع le cœur. Donc vous allez trouver تما مقسومين, c'est bien organisé et tout. يقدروا même يدخلوا في les drives تاع les années précédentes. Oui. Exactement. يصيبوا des livres يصيبوا même كاينه une application فيها تاع les années par شغل application فيها les QCM par année ويكونوا ثاني شغل des EMD تاع les années passées يعني يسقسوا على les EMD يصيبوا partout. كيما deuxième année روحوا تاعنا هذا العام تاع 2018 برومو 2018 مكتوبه امينه هكذا تصيبوا كلش تصيبوا même ال bonus وين des résumés, des étudiants داروا des résumés يساعدوكم ماشي le support يساعدوكم pour comprendre vos cours هذا ما كان voilà. حبيت نزيد برك un petit point في première année, l'EMD, chaque module وحده كل زعما عندك اليوم تجوز anatomie و biophysique كل chaque sujet وحده فماشي كيما في deuxième année اللي هو système unitaire. هذا هو le point اللي حبيت نزيدو خفت تخلطوا. Voilà. Merci. Par rapport aussi à là, le test, هذا وين تفكرت. Il y a un test de langue. Hormis هاد les EMD et tout ça, il y a un autre test. Oui. Ouais. Pour la première année, عندنا le français. Pour la deuxième année, كاين l'anglais. Bon, نهضر لك على la première année, après نخلي mes camarades يهضروا على la deuxième année. La première année كي ندخلوا كاع يديروا لنا un test. هاد العام والعام اللي فات كانت une production écrite. يدخلوا يقول لكم كاع نروحوا نجوزوا في les amphis يعطوا لكم un thème, deux thèmes. انتوما vous choisissez le thème اللي حبيتوه وديروا عليه production écrite. Après يروحوا يصحوها لكم. هذيك production écrite يبعثوا les résultats délégué اللي جاب B2 ما خلاص ما يزيدش كاع يقرا français بصحتو كاع العام اللي جاب A1 A2 B1 هاد les 3 niveaux يقرا français tout au long de l'année. يقراوها généralement le samedi parce que samedi ما عندناش des modules, le samedi généralement vide تسمى يقراوها chaque niveau يقراو وحده ال A1 يقراو كيف كيف ال A2 يقراو كيف كيف ال B1 يقراو كيف كيف. لان ما يقراوش par section يخلطوا les كاع les sections parce que تلقاي من la section A من la section B من la section C من la section D تسمى يخلطوكم tout dépend les niveaux. Nombreux déjà. Exactement. يكون tout dépend و tout dépend le niveau. شغل A1 يكون على بالهم هام ليك ال A1 عندهم le prof يقريهم ما بايش واش يقراو ما قريش ما نكذبش عليكم mais يقروهم يفهمهم. Après يديروا des tests يزيدوا يديروا des tests tout au long de l'année. كيما لهنا داروا un test في début d'année باش يقراونا باش تفهمونا. Après قراو 6 mois février كي جوزنا les deuxièmes EMD تاعنا داروا لهم un test ثاني de français عاودوا لهم اللي يقراو français اللي جابوا B2 خلاص يقراو français اللي كانوا يقراو français يديروا لهم un autre test يديروا لهم oral و écrit cette fois-ci. اللي جاب تاعو اللي جاب ال B2 تاعو cette fois-ci c'est bon ثاني بصحته ما يزيدش كاع يحوس على ال français. اللي ما جابش يكمل يقرا ويكمل يكمل كان اللي ما يجيبش في la première année تاعو يقدر يروح حتى la deuxième année باش يجيب le niveau تاعو B2. هذه pour la première année donc كاين français et pour la deuxième année كاين anglais, c'est ça? Est-ce que anglais هذا العام يعني كانت شويه مخلطه الحاله surtout كي شغل بدينا système جديد كانوا غير ما بداو يعني برومو تاعنا بداو يسيوه فيها alors l'anglais يعني ما عطاوهاش اهميه كبيره يعني خلوها حتى شغل من بعد داروها لنا. Par net، يعني بعثونا le sujet، حليناه وبعثناه لهم. مازال حتى دوكا مازال نشت ال résultat تاعو، mais هي normalement يديروا كيما ال français. Par contre حنا ما داوناش des paragraphes برك، داونا des questions، des شغل des questions ثاني، ماشي des questions plutôt، mais presque des paragraphes نكملوهم، وفي la fin داونا une production écrite. Normalement هي يديروها في ال début de l'année، mais vu que ما كانوش موجدين لها يعني ولا ما على باليش، داروها لنا par net. Mais هي normalement حتكون كيما حكايه ال français، في ال début de l'année نكونوا classés par niveau من ال A1 A2 B1 B2. B2 ما يقراوش والاخرين يكملوا. يعني حنايا ما قريناهاش parce que كان قلت لك كانت شويه mal organisée، mais هي كاينه في ال programme. نسرين، حبيت ajouter un truc. On n'a pas parlé sur واحد le truc parce qu'en première année زادوا لهم le secourisme هكذا، on est bien d'accord. En deuxième année زادونا le stage d'infirmerie. قالوا لنا نديروا لكم un stage d'infirmerie، بصح on n'a pas vu، يعني parce que en fait استناونا حتى نكملوا l'année parce que comme on est nombreux، malgré قالت لي امينه récemment، قالت لي داروا les autres facultés، كاين اللي داروا، بصح حنا comme on est nombreux، donc واش سناو les vacances. Donc حنا comme مع الكورونا، la situation actuelle، on n'a pas pu faire هاد le stage، mais داخل في ال programme. هذا واش حبيت نقول. حنا normalement في عامنا، كيما هضرت normalement مع chef département، normalement حيديروا لنا en troisième année، يعني capable يديروا لنا يعني en troisième année. كاين les stages في l'hôpital تاع CMU et cetera، les TP. Alors بالك يديرونا stage هذا مع le TP، يعني على حسب كورونا وقتاش راحت ولا واش يساعدهم، surtout انه رانا nombreux كيما قالت لك ليديا. Ça dépend. Ça peut être en troisième année, comme ça peut être les vacances, on ne sait pas. Il y a normalement programmé en deuxième année. Voilà. Donc ça dépend de la situation. Oui, voilà. Voilà. Et pour conclure, comme une dernière question, vu que vous êtes بين ثلاثة des délégués, وشنو هو le travail d'un délégué et واش يدير le délégué؟ باش pour les nouveaux bacheliers هادوما، on sait que كي حيدخلوا حيدومونديو لهم un vote ولا pour un délégué. Est-ce que vous pouvez expliquer vite fait qu'est-ce que c'est qu'un délégué وشنو هو le travail تاعو؟ Lydia. Pour un mot, نسرين. Un délégué, c'est un représentant. Il représente la promo تاعك. Et c'est un كما نقولوا الوسيط communicant entre les étudiants et l'administration. يوصل l'information يعطيتها له l'administration. ولا il transmet les cours يعطيتها له l'administration. Voilà, هذا pour la définition تاع Google تاع délégué. Voilà. هي début de l'année normalement يترشحوا هكا des étudiants، يقولوا بلي حنا voilà انا حابين نجو des délégués، يديروا un petit vote يعني في l'amphi، parce que en première année chaque section عندها un délégué. Deuxième année normalement ثاني كاين deux délégués في la promo. ومن بعد هذا ال délégué واش خدمته؟ كيما قالت لك ليدا، وسيط برك، يعني يهدر، يدي ال message تاع les étudiants l'administration، sinon واش تبعث له l'administration ولا واش تعطي له يديه les étudiants. Par contre يعني العفسه الاخرى انه يعني يجيب les cours برك، يعني في la fin تاع la séance، la fin تاع le cours، يروح لل prof يهدر معاه، يا اما le prof يعطي le cours par email ولا par flash disque، ولا capable كيما هضرنا من قبل ما يعطيش le cours. وهنايا يعني تعتمد على les étudiants واش داروا les notes، ومن بعد يحطوه لهم في le groupe Facebook، sinon في ال Drive، و les étudiants يقدروا يوصلوا ليه directement. يعني en général هذا هو le rôle. ونزيد ثانيك un petit point اللي هو le délégué يقدر ياخذ des décisions في بلاصه la promotion. شغل هو يقدر يدير، يهدر، يدير une parole تساعد كاع les étudiants. هو شغل يشوف objectivement ماشي subjectivement، ماشي يشوف واش يساعدو هو، يشوف objectivement واش يساعد la promo ويهدر. كي يشوفها في la promo مخلطه، واحد يقول هكا ديروا لنا كذا، واحد يقول لنا ديروا لنا كذا، واحد يقول لنا ديروا لنا، شغل هما كل واحد يشوف واش يساعدو هما. Par contre délégué عنده l'autorisation يحكم هذاك la décision ولا راهم يهضروا عليها la promotion تاعو، يقول لك voilà حنا واش، انا واش ساعد la promo تاعي. هادي نديرو هاد la décision. Voilà, هاد la décision هو اللي demandéها l'administration. تسمى هو يقدر ياخذ décision في place les étudiants, parce que نجو نشوفو comme un délégué, هما داروا votaو عليه, تسمى هما عندهم عطاو له le OK باش يهضر في بلاصتهم وياخذ des décisions في بلاصتهم. بصح par contre, le délégué تاع هذا واش نزيد على le rôle تاع ال délégué. هي تقدري تقولي يعني مادام كاين un groupe Facebook وكذا, يقدروا يكون كاين شغل التشاور بيناتهم. عندهم par exemple les étudiants عندهم راي ولا حيهضروا مع délégué, يديروا une publication, يعني خطه توصل حتى يديروا un sondage, يديروا un vote. العفسه اللي تفهموا عليها راح ينقلها délégué كيما راهي, يعني مش حي يشوفوا واش يساعدوا هو ولا راح ياخذ راي. Voilà, la majorité. كاينه une publication يشرح فيها كلش, les étudiants حيقولوا له oui ولا non, ويشوفوا يعني normalement يشوفوا راي الاغلبيه واش يساعد la promo كامله. دقيقة, سمحي لي نكمل l'information تاع امينه. على بها قالت لكم امينه مقبلات ماذا بكم un groupe يكون بيناتكم. Voyez, ال groupe ما يجوش les intrus, ما باليش انا عباد, يكون entre la promo باش هكذا on sait jamais ديروا un sondage ولا ديروا كش عفسه يكون تاع la promo برك. واحد ما ياثر عليهم, ما كاش اشخاص خارجيين ياثروا على القرار تاع la promo فيما بيناتهم. باش هكذا يقدر délégué يوصل المعلومه directement l'administration autant que هذيك la promo تاعو. فهمتي؟ فهمتوا؟ ويكون neutre. هذه le délégué doit être neutre, mais يكون mais يدير رايو, mais يدير يكون neutre. Voilà, أنا pour moi, un délégué, il doit être neutre. Voilà. Merci. واش كنت حنهضر على هذه كي قالت لي كاين les sondages, كاين تشاور, صح كاين, mais des fois انا par expérience la promo تاعي تتخلط, واحد يقول كذا, واحد يقول كذا, même في les sondages وتتخلط الحاله. تسمى la décision finale تروح le délégué. Délégué هي تروح تقول voilà حنا واش يساعد la promo. لهنا راهي neutre, شوف الحاجه اللي تساعد. كاين حاجات اللي logique تراهي تعيط هكا انا راني نساعدكم ماشي l'autre décision. تسمى كاين des choses des fois ما يسحقوش même pas sondage, التشاور oui, même les sondages ندير la promo تاعنا شغل تقولها تاع les sondages, شغل tellement درنا بزاف les sondages, mais aucun sondage ما جاب نتيجه. شغل خلاص دائما واحد ما مازال ما دينا une décision. Bon, يعني كي نقولوا صح, يعني ال sondage حيبين لك يا اما oui يا اما non, وخطرات ما تساعدش, ما تقدريش تقولي معظمهم حابين هكا ديري واش يعني واش تشوفي صح. هما يعني en général promo كي حيتفاهموا على حاجه صح هي لو كان الاغلبيه. Non, mais je pense حنا يعني promo première année, هما déjà première année كامل يكونوا ماشي فاهمين bien, alors حتكون كاينه شويه مخلطه. Mais يعني في ال deuxième année كي تشوفي يعني متفاهمين, تصيبي زعما par exemple عطاونا un planning, عطاونا deux plannings في les examens الاخرين بعد الكورونا وكذا. كاين اللي قالوا اجلوا, كاين اللي قالوا ما اجلوش, قالوا نخيروا واحد منهم. C'est vrai كاين اللي ما ساعدتهمش وشافوا كاين وقت بعيد بيناتهم وكذا, mais كي درنا sondage وشفنا بلي الاغلبيه حابين انه ياخروه, اخر l'examen وجوزنا كامل, ما كاين حتى problème يعني. Oui, هادي في les sondages يكون باين شغل هذا كاين بزاف, بصح هذا ال sondage des fois يكون زوج عباد زياده ناقصين. هاد ال sondage شغل ما عندوش نتيجه. Généralement كانت حنا عندنا هكا, ماشي sondage واحد يقول 80% oui و 20% قالت non. لا لا, تلقى واحد يقول 300% قالوا oui و 350% قالوا non. هادوك 50% تلقاي ما تنساش بلي كاين في les sondages بزاف عباد ما يفوتيوش, كاين بزاف عباد ما يلحقوش ما sondage. وحنا généralement هادوك les sondages نديرو لهم 2 jours, des délais de 2 jours, des fois maximum une semaine. Ça, généralement حنا l'administration ما تعطيناش un délai كبير, تقولنا dans 2 jours لازم تعطينا la réponse تاعهم. تسمى حنايا لهنا autant que délégué عندك le droit تهضري باسم la promo, تاخدي la décision finale اللي تساعد la promo justement. على بها لازم ال délégué يكون neutre وما يكونش يشوف كاع روحو, يشوف دائما la promo. يفي لازم هي tout dépend على كل حال de la situation. Donc ça dépend la promo, ça dépend. On peut pas avoir une réponse يعني, qui va s'appliquer sur كاع les situations. Donc ça dépend la situation. Mais en gros, le délégué, pardon, représente la promo. هو همزة وصل كما يقولوا entre l'administration et les étudiants. Voilà. Et c'était un étudiant. Voilà. Oui, voilà, لازم ما ينساش باللي عنده les cours تاعو كيما هو كيما الاخرين، يركز على قرايته. اهم شيء انه شغل يدير un programme. Par exemple عنده قرايته، يجيب les cours ويحطو، ومن بعد يروح يشوف قرايته مع الاخر، يعني la fin تاع la journée، ولا يشوف اذا كاين كاش des problèmes ولا، يعني انه déléguer، ما ينساش انه étudiant كيما الاخرين ولازم يركز على قرايته quand même. راهي médecine وشغل science لازم يقراها، ماشي عفسه يقراها كي تنفحلو ويقرا واش ما ينفحلوش. Voilà. Ça sent toujours. تانيك des fois شغل délégué عنده واش على بالو يعطيوه لكم، شغل ماشي عنده زعما معرفه ولا je sais pas واش يديروا. Des fois في بالهم بلي عنده زعما des informations يخبيهم عليهم. انا واش عند انا en tant que délégué، واش عندنا نمدوه لكم، واش ما عندناش ما نقدروش نيماجينيو. نتوما واش تديمونديو ندومونديوهم. Une fois قال لك ما impossible نعيطوا لهم، ما نرفدوش نروحوا ليهم، c'est impossible نديو هذيك l'information، ما عندناش حنا منين نجيبوها. شغل délégué ما عندوش super power زعما باش يجيب لك هذيك l'information tant que l'administration ما عطاتها لكش ولا ما حبش تعطيها لك. Donc voilà les filles, pour conclure, باش نختموا هاد le live d'aujourd'hui, est-ce que vous avez un mot à dire pour هاد les futurs bacheliers؟ عفسة خفيفة. Alors pour moi, bon courage, و soyez fort, vraiment fort, و صبر و persévérant. هذا ما كان, et bon courage pour vos études. هذا ما كان. Merci à toi Lydia. Amina؟ Bon, la fac c'est découverte de soi، يعني كل واحد حيكتشف القدرة تاعو، كل واحد يكتشف كيفاش يعتمد على méthode. يعني ركزوا على قرايتكم، ما تنسوش باللي عندكم une vie personnelle، يعني عيشوا en parallèle، و bon courage ان شاء الله. Merci Amina. Lina؟ Pour moi، لازم ديروا la confiance في روحكم، في ربي سبحانه، وفي القدرات تاعكم. لازم تكونوا عندكم la détermination و la puissance لازم و la patience. شغل هادو لازم تكون عندكم باش تقدروا تكملوا le parcours تاعكم وما تفشلوش. هذه هي، و bon courage ليكم، وان شاء الله تقدروا لها. واحد ما يقول لكم ما تقدروش، وانتم ديروا confiance في روحكم، في ربي سبحانه. مادام خير لكم هاد le chemin معناتها تقدروا له. Merci beaucoup Lina. Merci les filles d'avoir accepté notre invitation et d'avoir. J'espère انتم تكونوا لكم تشوفينا، j'espère تكونوا عندكم une idée générale sur la première et la deuxième année. On espère vous avoir orienté شوية. Donc très bon courage. On vous retrouve très bientôt, إن شاء الله. Merci beaucoup pour l'invitation. Merci beaucoup à vous. Bon courage. Au revoir.